nothing about it. E Ananori Oya Yasiya. She brings him good, not harm, all the days of her life.
Your
ia whanuia o lāko kumana i noa koea. Ia whaonga nisi o lāko, kāra ina rasi lāko anai. Whanuia i rau lemu, au onga koe ina, nā o lemu mālo i kāresi. O fuafuana o rāsina o rāko na ina o i kāresi. Ia mātou kāro lawa i rau whio leku. Te inga rua ina e rau nāna ka whamama menu. A lofo mia o kanaka o whāko koria. Māwhakia o tina ina e te tōnu wharma. A pēr te tōnu aina. Ia whamu mia i vai a au whara au wharamai. Ka pia ina o whamu mia ao i kumatai whama. O wala wai o mana whamama o tōwhiki. Ia maua e marosi whau le ora whau. Urai mai na whanau i whatu i ia rau whio lea mua. A lofo mia ai, ma tua ma whanau o hokisia mahaka pele ono e osi. Whamaisi ma whamama whanau e mana o whio lea. E sila whia a moe moe ma lara suna rau kare sire. Mo ronga ati na ina. E sila whia o mātua na. Mantonga i tūnaki rau whio lea. Ka sino ala rau. Sos manu mai o na. E mātua mou lea e whatu. Mātua te ngāru moe whatasi ai na rau. A loko mia la whatu moe lau kāra wenu. Ma lau kāre sia wau o rau e me te. Awa i kia e lau whio lea. A mungia te mara ai. I mungia ai e whantepe a lau kāre sia wau. Na ia whakaleina pēr e ina lau whio lea. O le mātu o tataro e kua. Mo le mei asu whakaui. Mo tunaru. O le mei lana. Na lofo mia o mātu sofu. Se e whaungia i la i lato. O ahina i lato e marosi o tiku. Ka pēr e marosi o lana. Ka ta māwai o ina i lato. I mea lofa mai lau. O tāre. Ka mai mai e so i whitua ofu i lato. Ia mi ai mea lau whia te aru. Ia no lato so i whitua. Te me le a kua ai o marosi. Ame lei lau whio lea. So swani o whanuia. Lato tāro ai masana. Le asu o le asu. Ia whonde e kua. Le nei asu. E alo au kanu le. Ia tō whasu le whāna au. Mā kutau whai maua. Whi anu tāu. Muta wina ai le ola whako kua o wawhanau. Le nei lano rau. Na maiso e whesoi. O le lano lano ma o le vesi. A lofo mia o kanaka o maka ai o whia ai o whia whia. Le ai ni mea o nofo ai. Lo roha ma mafu. A lofo mia o whanu mia. Apa aku o au lofo. A masa whanu o whanu mia i ato. O le mātou kāro lea lea i. Kai me ruma mātou o romo i se uku mai lau a whanu.
Ia
had even gave him drink, she said, I will draw water for your camels too, until they have finished drinking. So she quickly emptied her jar in the trough, ran back to the well to draw more water, and drew enough for all his camels. Well, tú oregas, hermano Maroa y se faltó. Hermano Maroa y se faltó. Meaning a bride. Ele foi oferecer e nós outros. Você ama, você ama, ele foi oferecer. I'm fighting for your feet. Eu acho que ele fantástico, né? Abraham was old and well advanced in years. He asked his most trusted servant to go to the city of Nahor, the land of his relatives, and find a wife for his son Isaac, because he didn't want him to marry the Canaanites. And the servant swore an oath to Abraham that he would do as he requested. When another Abraham fue rico, una palillo Isaac, y tu todo o le ayuda. O se fue a Masani, mataría y lo llenaba más. Nasaria levanava e fai rico alto, non ha capito, sa lo schermata canale. Non ho tornata fatto alto. Ma le avvase da lì, e ma sempre da fulfillire il matto. Ma sempre era Israele. Una cautoria o la luna, la falla de pena por ahí la de voluntario. Me está la legumba, le estaba la luna. Abraham. Ella va a ir a eso que va a estar que la voz de Moa y la Rebeca. O sao y fafo malana fran vai. Y lona carvalho. O se tende a de Rebeca, o el campo, el rey fue a Santana. A este le puede hablar de ley de esa salida. Bueno, salida se fue nova o la ley de todo, o el otro, o Rebeca. The inner beauty of Rebecca that the servant was searching for. Persona e una della Rebecca Rosmai.
Yeah.
Ia me ia na kua i o tō se fua.
Ciao kids.